Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lai capek nyo mari juo, yo? Alhamdulillah, lai sehat-sehat. Alhamdulillah. Nyo mari, Pak, lai sehat-sehat nyo mari. Alhamdulillah, lai. Yo. Tak apo nyo mari. Jadi, mari ko nyo mari untuak maulang kaji nan tatingga kapatang. Kiro-kiro di ma nan gantuang apo nyo mari? Nan gantuang, wakatu main sampai dulu tu, nan jo sanjato. Lah, cukuik tu mari. Ambo raso cukuik. Iyo, Ngku. Ha. Sini, di dalam lah duduak. Ha. Jadi, mereka je mari. Sangajo je mari, ambo suruah datang kamari. Bapasan ambo ka anak. Apo nan mukasuik sabananyo kan Jamari indak tahu doh. Alun, Ngku. Jadi mukasuik ambo mode ko, Jamari. Rasonyo kini lah patuik Jamari, ka Jamari ambo manyampaikan. Lah wakatunyo tibo di Jamari, salamo ko nan ambo pacikkan, alah tangguang jawab di Jamari untuak manaruihkan, untuak ka anak kamanakan. Yo, Ngku. Jadi, tolong Jamari tarimo. Nan umanaik tu, Angku, insya Allah ambo jalankan. Jamari tarimo. Tarimo. Sama kini kawan, nyo masa sasabik nampak yo, Mak. Manyabik, tapi itu memang lagi makan taranak, nah. Ah, yo sambia lah mancaliak mamak kato itu. Amak santa ko lah dari ateh mancaliak mamak. Alah, ruponyo lah dibunuah badannyo, lah kuruih. Sudah damam, tapi kini lai ndak bakaro doh. Damam baa ni, Mak? Damam-damam, oh, biaso no, angin baribuik ko, ah. Jadi, Mak, iko pulang manyabik, iko mancaliak. Oh, lalu inyo tu ado tali sudah Mak bangkik ko, kato Edi. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mari, ado urang di lua tu, ah. Uda. Oi, Mary. Lai ko mamak? Yo, lai lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, kamanakan. Oh, masuak, masuak lah, kamanakan. Ah, Mak. Iyo, kurang sihat, Mak. Iyo, iyo, kurang sihat, yo, kan. Kan itu lah. Iyo, lai, gaek mikirkan, sarang anu, mamak kurang sihat, yo. Iyo lah, bara ari, urang kan lah 15 ari lah. Mamak kurang sihat, nan malam yo ndak lupo doh mamak ni. Kalau nan malam ko dari mamak, iyo ndak mau tingga doh kamanakan. Iko nan lah hobi sajak ketek dek mamak. Iko ko nan paliang talintang ati dek mamak surang sen kini di rumah. Dek badan dek kurang sihat. Iko sabananyo kamanakan ko candu lah manyasak, tapi di mamak ndak talok ka samak tu mikir dulu doh. Ati lah iyo mangaliok ai. Nak ka pai ai. Atu ko uruik-uruik sen. Ka ganti ubek di mamak ko. Ye, jan sibuk-sibuk ni, Mary. Yo, kasih. Yo. Angko oleh-oleh ni, kamanakan. Angko, kamanakan. Jadi, Mak. Yo. Kasih aja lah, Mak. Ayo, kamanakan. Mek nampak tu, Mak. Kamanakan. Iyo. Pelo kami, pelo tali, kalau di balakang, mangkik ni damai patang. Lai kami, Mak. Kan dari siko nan dibawo ka rumah patang. Ah, jadi maniko mukasuik ko, Mak. Mukasuik datang kamari sambia mancaliak mamak. Jadi, ka mangecekkan baraso masalah si Siti, urang ko mintak dipacapek. Ayo, iyo, iyo. Ayolah, iyo, amak nan datang kateh, patang nan kami yo manyabuikkan si Siti ka bapacapek tu. Ayo, itu. Rancak bana tu kamanakan. Iyo, itu kan itu mukasuik awak. Jadi kan sawah nan di Pincang Tujuah, nan di Balai Bukik, iyo, parak nan di Taruko kan mamak nan manjadikan. Ah, iyo, kamanakan. Jadi mukasuik awak nantun nah. Oh, kalau dibagi se lah arato ko sasuai syariat agamo, kan. Bagi baa, kamanakan? Ah, cubolah tarangan ka mamak, ah, yo, mukasuik kamanakan, yo, jaleh, yo, di mamak kamanakan. Mamak ko yo urang ndak sakolah doh kamanakan, ah, tapi cubolah tarangan ka mamak baa jaleh no. Ndak bisa baa dek kamanakan. Iyo kan, ndak baitu wakatu doh kamanakan. Pado mangecek panjang leba jo kamanakan, labiah rancak kamanakan turuik angku Datuak ka ateh. Ah, kalau sakatuju dino pandapek kamanakan di angku Datuak tu, ah, mamak mairiang beko di balakang kamanakan. Beko tamui lo angku Datuak tu kamanakan. Ayo. Baa? Da, pulanglah, Da. Abak jo Dawan batangka di rumah tu, ah. Batangka manga? Yo pulang se lah, Uda capek. Manga, Pak? Ma si Wan tadi? Wan tadi lah pulang kawan tadi. Mano? Sabanta, apo kawan? Baa tu rumah serak-serak ko? Tapi amak tadi ado beres-beres anu, Pak, ado cari lo lah, ado sobok tadi lo lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuak, Wan. Baa nyo, Wan? Isi. Beda ni, Ngku. Baa kabanyo? Aku ado nak sampaian, Ngku. Oh, apo tu? Yo, alah, di rumah, di rumah duduak, di rumah duduak, di rumah duduak. Masuak, Wan. Assalamualaikum. Duduak, duduak. Nah, caritonyo, Wan. Iyo niko ko Mangku, ah. Jadi, wak kapatang pai ka rumah mamak. Jadi, dalam carito panjang leba, iyo lah talansuang wak ka mamak tu. Talansuang baa? Cubo tarangan. Iyo tibo no, iyo lah talansuang wak, iyo mungkin awak, kok pandapek awak sini ndak satuju di mamak. Jadi maniko ko Mangku, ah. Sabananyo dari rumah wak ndak ka tabayang wak ka sampai niko wak ka jo mamak gitu. Tapi dek mandanga jawaban dari mamak, dijawab baitu pulo, yo awih takacak, litak tarabo lah tibo no. Yo mangko tajadi lah sarupo niko ko. Jadi, awak mintak panjalasan Angku lah tibo no kini ko. Jadi, beko ko mah, Wan, lah paham Angku tantang carito nan Wan sampaikan, apo mukasuik dari carito Wan ka Jamari. Tantang arato pusako nan Wan sabuik ka Jamari, sabananyo kalau buliah Angku bacarito saketek tantang sajarah adaik Minangkabau. Ado satu kabanggaan di kami urang tuo. Kalau seandainyo mandanga lah Jamari tu, alangkah sanangnyo ati Jamari tantang mukasuik isuan tu. Artinyo apo? Dengan ilmu nan Wan parajai, lah ado pingin untuak pingin tahu gitu. Tapi mungkin caronyo mungkin nan kurang tapek. Artinyo caronyo kurang tapek, awak jo mamak tu ndak usah diajak bacarito basikareh. Awak kalau jo mamak tu bausin jo baso adaiknyo. Apo tangguang jawab mamak? Jadi, kalau Angku paham bana model tipe Jamari, kalau dilawannyo bakareh, Jamari tu urang kareh. Masak matah isi paruik Jamari tu. Tapi Angku paham apo nan si Wan mukasuik tantang arato pusako tinggi, bacarito lah Angku saketek. Kalau bacarito tantang arato pusako tinggi, sabalun Islam masuak ka Minangkabau ko, adaik ko nyo lah kukuh jo paraturannyo gitu. Jadi, walaupun agamo lah masuak ka Minangkabau, dulu urang jo adaik ko antah nan ma nan dikecekkan nan kareh, antah adaik ko antah agamo. Artinyo, adaik ko durang dulu lah ampia samo jo agamo. Arato pusako tinggi ko, Wan, dulu inyiak-inyiak awak sisuak manaruko, ndak tahu awak inyiak awak tu doh. Artinyo ndak pernah basobok dek awak. Dan di Minangkabau tu dulu, tataran adaik Minangkabau ko dulu, awak ko pado prinsipnyo barajakan ka alam. Sabananyo periode-periode yang masuak ka Minangkabau ko sisuak, kenapa awak dikatokan baraja ka alam? Sabananyo awak ko baraja ka binatang. Binatang ko lah kalau nyo baranak, kalau anaknyo tu lah mulai-mulai dewasa, pasti nyo maikuik ka induaknyo. Bukan ka apaknyo. Apaknyo tu hanyo mancaliak-caliak dari jauah gitu. Paratikanlah apo pun binatang, baiak pun harimau sandiri, nyo pasti akan ikuik nyo jo induaknyo. Dan urang awak Minangkabau ko baraja ka alam dulu gitu. Itu makonyo disabuik alam takambang jadi guru, sabab di zamannyo Nabi Adam sandiri, katikonyo anak Nabi Adam mambunuah sanaknyo, inyo baraja ka alam. Jadi buruang nan manunjuakkannyo untuak mangubuakan sanaknyo ko tadi gitu. Baitu pun awak Minangkabau ko. Jadi di urang tuo sisuak lah nyo niaikkan sasuai dengan niaiknyo tadi tu, arato pusako tinggi ko untuak manjago anak kamanakan gitu. Beda jo arato pancarian induak ayah awak. Jadi, arato pusako tinggi ko di Minangkabau lah samo jo arato yang diwakafkan oleh urang tuo sisuak. Kini kalau ibaraik awak basidakah ka surau sajo lah awak, awak niaikkan awak basidakah untuak mambali simin. Apo buliah panitia mambaliannyo ka atok? Kini urang tuo awak tu, nyo wakafkan, lah nyo niaikkan laki-laki Minangkabau ko untuak maolah, Manga namonyo ko manaruko lahan untuak anak kamanakan, samantaro kini dek awak ka dibagi-bagi. Awak ndak tahu sisuak tu, baa urang tuo tu maolah manaruko sawah ladang tu tadi, awak ndak tahu baa caronyo baliau tu. Apo gunonyo hak awak ka bagi-bagi tu? Jadi, dek Wan kini lah sikola di Senoyah, sasuai jo ilmu pangatahuan si Wan, beko sabanta lai lah ka manyambuang lo ka Mas Taman Raya, kan? Bapikia badata se lah awak dulu. Kahebatannyo urang awak Minangkabau ko, kalau di angku, talalu jenius urang tuo sisuak bapikia. Kalau seandainyo arato pusako dibagi-bagi, gitu, mungkin anak kamanakan awak ko suatu saat akan tingga di kampuang ko mangontrak nyo lai, gitu. Kalau seandainyo arato pusako tinggi ko dibagi, dijua, buliah dipajua, dipagadaikan. Lai tabayang di si Wan, anak kamanakan si Wan suatu saat ka marantau basuko atinyo. Ndak ado nan ka ditampeknyo ko di kampuang, gitu. Ka jadi pambandu karaokenyo, ka karajo di klub malam. Alah siap awak sabagai nan tuo-tuo ko mancaliak anak gadih awak ka model itu? Sampai sajauah tu urang tuo dulu bapikia gitu. Sakiang ibonyo nyo, sakiang sayangnyo nyo jo ka anak kamanakannyo. Sabananyo model ko, Kamawan, antaro angku jo Jamari, baiak amak si Wan sandiri, di Jamari lan tapikia sakali mancaliak kaadaan rumah lantai dek lah guyah. Jamari nan manyasakkan, tanpa sapangatahuan si Wan, nak pingin manabang surian nan di parak awak di ateh. Nak ka mangganti lantai, sampai sajauah tu Jamari bapikia gitu. Samantaro di angku sandiri, baiak di amak si Wan ndak tapikia tu tadi tu doh. Itulah guno arato pusako tinggi tu untuak manyalamaik anak kamanakan. Tapi dek Jamari, dek nyo mamikian kamanakannyo satu-satunyo laki-laki si Wan nyo. Ndak pingin nyo tagaduah pikiran si Wan doh dek gara-gara iko ko. Makonyo si Wan ndak diajaknyo baiyo. Mungkin itu kasalahannyo nan mambuek si Wan salah paham ka si Jamari. Jadi mungkin lewat wakatu, kok mudah-mudahan salasai lah alek ko capek. Akan angku tarangan bana ka si Wan tantang arato pusako tinggi ko. Baa tangguang jawab awak sabagai laki-laki mamaliaro arato pusako tinggi. Itu sabananyo. Jadi, antaro si Wan jo mamak, salasai lah elok-elok. Beko bia angku nan manolong, beko mangecek di Jamari. Angku paham baa sia na si Jamari. Nah, gitu tu nyo, Wan. Nah, jadi, ko makasih banyak lah, Tuangku. Yo, lah paham awak tantang itu. Di wakatu lah piang masuak pulo wakatu asa ka bawah lah, Tuangku. Jadi bisuak, apo je lah, tamui je lah mamak tu, Wan, yo. Yo, Tuangku. Jadi. Lah, elok se, Wan, yo. Yo, Tuangku. Yo. Lah, elok se jalan, Wan, yo. Manga situ, Alfi? Aden nunggu ang bana. Ayah tu, baa carito no? Manga ang jo abak den ka patang? Ndak ado manga-manga doh, aden duduak mauta-uta jo mamak den tu. Nan masalah no, aden dituruik si Meri. Anu mangecekan, waang mudah batangka jo apak den. Den caliak pulang rumah serak-serak. A masalah ang jo abak den? Sabana no antaro aden jo abak ang, ayo ado salah paham sangaiknyo. Cubolah ang tarangan bana, a masalah ang jo abak den? Ah, kalau nan iko ko ndak paralu ang tahu. Ayo iko nan ka lamak di ang ah. Angin. Indak, Amik. Ih, si Api. Wah, iyo si Api. Bikin lah, nah. Nah. Oi, mangang siko ko. Oi, alah. Niat dah. Baa ang, Pi, tu surang sinan ko. Ah, den siap patang ka, si Wan patang. Tu baa, tumbang ang duit nah. Ayo ah. Weh, tu lah kareh paja kini tu. Weh, kalau sumentu tu, wak turuik paja tu sawah nah. Nah, nah, nah. Tagak lah, wak patigoan paja tu nah. Capek lah. Angku, sadang manga, Angku? Ah, iko jo mari ah, bagi minum jo taranak ah. Ah, iyo, Angku. Bah, lah siap dah jo mari. Alhamdulillah, lai. Ah, iyo, mantap. Banyak taranak, Angku. Ah, lai jo mari. Ko nan jadi sapi nan untuak parah-parah urang tu. Iyo. Andak itu doh, Ngku, dicaliak lah surian tu nan di ateh nan parak gadang satumpak tu. Dak mau di iko sajo, mari di rumah lah, mota dulu di sampai jo apo tu. Ado usah doh, Ngku, di siko salah. Batua usah? Iyo, ko talaik doh, ka ateh tadi lah satangah 5. Ah, ndak siko lah, mampu. Duduk, duduk, anta, anta. Kalau yo kecek jemari tadi, ko lah murah kota di rumah, eh. Ayo, dak nak siko bisa nyo mana-mana tadi. Jadi, baa pangana jemari kiro-kiro, ka bacaliak je, apo tu, surian tu? Iyo, rencana, anu, tukang arik tu lo, titiak tu malam tu, no. Lah caliak lo batang surian tu, no. Aku kayu tu. Nyo lah jemari etong kiro-kiro untuak lantai tu abih tangah 2 kubik nyo dak? Untuak lantai tangah 2 kubik ampek alai nyo lah, sadang. Sadang nyo tu. Nyo nan tarok-tarok ado juo lantai. Jadi kiro-kiro dek awak kini kalau ditabang surian tu, nyo bara kini tu, duo batang tu ditabang atau tigo? Anu ado tigo batang, kalau ka tabang dek awak, kalau sabatang kurang, tapaso nan tabang awak dulu. Bisa untuak rasuak nan labiah-labiah siso tu. Ah, jadi ndak baa. Jadi nan duo alih, atau parang-parang di ateh lah, lapuk. Tabang tu duo, ah, tinggal. Ah, tu sia jo rencana nan ka nabang apo, nan ka nabang surian tu? Lah ado tukangnyo, nyo. Lah ado iduan tu, pandai mangisi. Iyo. Jadi beko kalau lah jaleh jadwalnyo jemari, Yo. Beko ndak ka usah makan upah awak mambaonyo dari apo, dari parak. Yo, anak kamanakan kan banyak, di Pataroyong. Ah, di Pataroyong sudah. Ndak ado kaik surang tu, sore tu lah. Iyo, nan awak mah itu je, Mak. Nan bisa awak tolong, kok tolong je, betul je. Ayo. Tanang je, Mak, tentang itu. Ndak itu dong, kuat. Nah. Caliak lah, jalan-jalan je lah, kato mancaliak surian tu. Itu namo nak tabang ni. Itu bah, lah carito lah duduak mautari pamatang sawah, pamatang tabek se, jamari, ndak dapek kopi ge, jamari, bah, ka Ayo, lah, kamu tahu se lah, kalau ni lah karajo ampu, nyabuik kopi, lumayan jadi. Yo, abang sudah je dalam peti. Jadilah. Ayo, makasih, Ungku, ah. Jadi, samo-samo, jamari. Yo. Tu si Wan Nasora lah. Wan, mari lang. Nan masalah awak alun salasai lai. Tu mangang batigo-tigo siko ko. Ah, mangang di resto. Aden nolong amak den nyabik di sawah dah. Aden pulang basiang di parak ateh tu tadi, Wan, ah. Masalah ayah aja lai, kan lah salasai urusan nan jadi patang tu. Kalau cakak nan kang tanang jak siang tu, tu bantah. Tambah, Dek. Yo, urusan nan sana, di sana sajo. Ayo, kito ka siang tu. Baca milang. Lampuang yang kaki dulu. Iyo, pandeka, yo. Tambah-tambah lai limbuang dulu baruang madok ka den. Nah, nah, nah. Dek, Dek. Nan masalah awak alun salasai lai, Wan. Yo, sauaklah nan dari mamak den dulu, baruang madok ka den. Siko lah duduak antah nah, sakik dado den nah. Tumbang wak batigo di siwan neh. Ah, ndak baitu doh, Pi. Yang bae lah baraja ka Nyiak Palito ko ken. Nyiak Palito yang ma ko? Nan rumah no jambatan basi tu, tahu ang kan? Oh, iyo, iyo, iyo. Jadi, Minah. Mak. Yo. Sadang manga, Mak? Ya, mananti karajo baru ah. Apa manyoding kuciangan kabau. Iyo, iyo, iyo. Di ma tadi? Di parak bawah, Mak. Oh. Apa kaba? Baiak, Mak. Assalamualaikum, Mak. Ha. Tadi ka baraja silek. Jadi, sia nyuruah kamari? Amak ni tadi. Ya, kalau takana, jan nak apa itu rancak. Iyo. Piro ari ni rancak? Kini dah aja dah. Kini ari lah tangguang, tapi ari ni dicari ari nan elok, rancak. Iyo. Assalamualaikum, Nyiak. Waalaikumsalam. Nyiak lah. Sadang manga, Nyiak? Oh, basangai-sangai, ya. Jadi, duduak lah. Baa kaba, Pi? Ah, iko ko, Nyiak, ah. Nan bakecek wak di pondok, eh. Iyo. Wak iyo ko baraja bana jo Nyiak, ah. Nan kecek urang tuo-tuo, adaik diisi limbago dituang, nan saraik-saraik no iyo lah awak bawok ko. Sabananyo, ndak tapau di den mangaja dulu sabananyo kan. Oh, iyo. Cuma dek sapi lah mambao saraik no, iyo lah baliak lah di Nyiak manulak tu ni, lah ditarimo tu lah. Jadi, Pi, kalau baraja basilek ko, ko dapek dipagunokanlah untuak elok, untuak ka paga di kampuang awak. Jadi, jan salah guno awak, jan untuak awak ka gadang-gadangan sagalo no. Jadi, kini ko tampaik awak di siko sampik, pondok awak dari di bawah. Ari suak se lah kito mulai bana. Ah, jadi ni. Kenalan. Baa ko sajauah ko ang baok den ko? Nan mukasuik den, nan masalah ang jo apak den, ha, tu masalah ang jo mamak ang tu no. Nan kini yo ado mancubo silek ang tu. Alun jo pueh ang tu. Alun. Wah, ado je diang lai. Ayolah, batambah kapandaian ang yo. Sia lo manambah tu. Ah, manga nyo kamanakan den? Ako iyo santiang silek ang, cubo ang ka den. Ah, caro ang mambayia kamanakan den. Ang bayia den, ang cubo ang mambayia den. Baa nan silek ang sabana? Pasti ang baguru salamo ko. Iyolah santiang ang. Ado carito ang cubo ang ka den. Pado iko ang, iko gunono silek salamo ko ang paraja-parajai. Waang baransanak, bacakak yo ang. Kok dapek ang baiyo-iyo, salah baduo-duo ko. Ko indak, batintiang sanang karajo ang. Kalau sakitu kapandaian ang, baru kalau nampak ang tu no. Ah, dari ma ko? Eh, Jamari. Ah, singgah lah ko. Iyo, ka tampek Jamari nyo sananyo. Ayo, alah nunggu-nunggu lah. Manga, Jamari? Wah, tadi siapa yang jajah sawah tu? Ayo, itu siap itu merangkum. Alhamdulillah, siap itu tadi. Mak ceritonyo. Alhamdulillah, ni, ado itu Ngku dari pondok lah matota, wan Ngku. Di pondok siko se lah, Bang, Jamari. Ah, iyo. Awak ni, oh, ado paralu capek tu sajo, Jamari. Dari ma Ngku santa ko? Ayah, ado ayah acara. Sabananyo mancaliak taranak si Menan tadi di bawah tu, Jamari. Yo. Kabaunyo kan siap bajua. Yo. Artinyo kini nyo mambuek kandang tu, hanyo rencananyo ka malero jawi lo keceknyo gitu kan. Ayo, yo. Ini caliak kandang santa ko. Alah, buek kandang. Alah, iyo lah, iyo pun nampak dah, lah sarang lumayan lah. Yo. Sarang elok. Tadi lah langsuang ka rumah ke tadi tu mancaliak kayu nan lah tibo, eh? Ayo, Ngku, tingga rencana, tingga mancari untuak urang karajo, sudah ni kalau bahan-bahan tu kalau cukuik. Kiro-kiro sia lah ado, tukang kiro-kiro sia nampak di jemari. Ado nampak kiro-kiro sia. Kalau tukang, lah ado batiko tukang tu. Yo. Bilo kiro-kiro dimulai tu? Dimulai kok di Kamis, ditamui lah rencana malam ko ka manamui angku rencana. Yo. Yo, ka rumah rencana. Iyo, kau mangecek itu, yo. Dek angku den lah tibo siko, acak di siko, iyo, sampaikan sakali. Iyo, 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 iyo. Ado ciek lai nak sabuik ka angku ko, ah. Apo tu, Jimari? Masalah Suan jo si Alpi ko, ah. Manga baliau? Antaro tigo ari nan lewat ko, kan pai mamikek Bujang Tanjuang. Antuak no ado masalah no. Alah sampai no batintiang-tintiang, awak sadang mamikek. Antah yo lo lah pakaro no, nan baduo tu, tu iyo ndak jaleh lo doh awak tu, eh. Lah sampai badongkak-dongkakan tu. Yo. Antaro anak jo kamanakan ko, yo? Yo. Kalau ndak capek awak malarai tu, mungkin antah yo lo lah nan ka tajadi. Yo. Yo, nan ndak diimbau-imbau no makan kaki no doh. Kini model itu sajolah, Jamari. Yo. Tantang si Wan jo si Alfi ko, kini Jamari nan kamanakan kan alah tu nyo. Yo. Kini tantang anak awak ko lah ko, Jamari, nan masalah si Alfi ko. Yo. Tak rumik ko tu doh. Yo. Tamui sajolah mamaknyo. Sarahan bana nyo bulek-bulek ka mamak. Oh, model itu ko. Sabananyo model itu, Jamari. Ah, bilo kiro-kiro bisa angku mangawani awak manamui mamak tu? Model itu sajolah, kiro-kiro kini ari a kini ko. Oh, ari Sinayan. Ari Kamih lah, bah, Jamari. Oh, ari Kamih. Ah, yo. Ah, ado, bah, ado. Kini model itu sajolah, Jamari, antaro Jamari jo anak. Yo. Oh, jago-jago sajolah langkah si Alfi ko dulu. Yo. Tapi ko dicari waktu nan salasai, biko siap magrib, biko pai ka rumah Minan biko. Iyo. Diantanyo ka mamak. Oh, diantanyo ka mamak, iyo. Sarahnyo ka mamak. Ah, iyo, salah. Yo. Iyo. Kini awak ka rumah kamari, apo, Jamari dah? Alah, manga Jamari lah, banyak karajo. Oh, rencana tingga munggun saketek je no, tapi isuak se disambung lah munggun. Ah, iyolah. Ari lah, ah, iyo, oke.